Lah. Mati, mati celendeng kepala kena tumbur punai berade, berade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Ali Sapu Bersih. Hari ini kita mulut burung punai lagi. Kita mencoba di pagi hari. Nah, itu pikatnya 1, 2, 3. Nih, bagaimana dah? Nah, ini Jerman vibe itu gue. Halo Supradi. Oke, Pagi Supradi. hari ini kita mulut burung punai lagi. Saatnya kita menunggu kedatangan burung punai. Punainya lagi makan, Supradi. Tuh, di atas pikat. Kelihatannya udah kena pulut lidi kita. Tunggu apakah dia jatuh atau tidak. Asik makan. Lah kan naik lah. Mati, mati celendeng kepala kena tumbur punai berade, berade. Malah kaben. Mana kaben punai. Tak akan hon munyung. Sumro. Oke, poin kedua kita, Freddy. Mantap.
Apa ya putih? Hah? Akan apa, Pak? Oh, iya kabur. Oke, mantap. 2 poin langsung. Oke, mantap. Poin keempat kita. 5 poin. Hasil yang kita dapat hari ini 1, 2, 3, 4, 5 poin. 1 induk 4 anakan. Oke, mantap. Saatnya kita mengangkat pulut karena hari sudah siang, jadi kita mengangkat pulut. Nah, itu Uji sedang mengangkat pikat. Nah, jangan lupa kalian like, comment, share, dan subscribe ya, biar kami lebih semangat lagi bikin videonya. Tunggu video selanjutnya. Oke, bye-bye.